Jæja, kæru vinir, velkomnir. Í dag ætlar Alexander að ræða meðgöngueitrun og eitthvað aspirín líka. Allra meina bót. Það ótrúlega hvað þessi litla tafla aspirín getur verið erfitt á hversu konar á gjóna. Gjörðu svo vel, Alexander. Takk. Góðan daginn og gaman að sjá ykkur hérna. Hver var eiginlega, það kannski svona 80 ár síðan ég stóð hérna að tala fyrst meðgöngueitrun. Varstu eftir henni? Nei, það seinna. Það svolítið margt gert síðan og eiginlega tilefni af því að ég setti hérna fyrirlesari saman var það í júní síðastliðnum. Þá var ég beðinn að vera andmælandi við doktorsvörn í Uppsala. Það var einn andmælandi þar við doktorsvörn Jóhannu Gunnarsdóttur sem var með frábærar rannsóknir, svona faraldsfræðilegar rannsóknir á meðgöngueitrun. Og þá það þannig system að því ég þurfti að skrifa fyrirlestur til þess að setti sín, svona gefa bakgrunninn hvað hún var að tala um. Og þetta var bakgrunninn sem ég endaði með, dálítið flókið. Og þannig ég búinn að dagarinn að þegar koma þessu svona yfir í íslensku einhverju leyti og alltaf sýna ykkur hvernig ég byggði þessa flokknu mynd. Meðgöngueitrun, þið þekkju öll einkennin. Við hugsum alltaf háþrýstinginn og prótín í þvagi, en það oft bjúgur, það getur leitt í krampa, það getur lifrar- og nýrnaskaðar og storkutruflanir. Og það það sem ég búinn að setja hérna, stutt þetta hérna neðst, því ég ætla að reyna að rekja mig áfram á myndinni. Þetta einkenni meðgöngueitrunar. Svo höfum við hins vegar hjá barninu minnkaðan vöxt sem getur verið svo mikið minnkaður að það fósturstreita og leiðir síðan til dauða. Og þetta truflun á mörgum líffærum og líffærakerfum, multisystem disorder. Og þetta sko ekki alveg meinlaust. Þetta hérna rannsókn á mæðradauða á Norðurlöndunum 2005-13. Og við sjáum þetta skipt upp í annars vegar indirect, þar sem eru ekki beint sem gerist í þungunum heldur ástand sem fyrir eða óbeint sem að konurnar deyja og þar reyndar hæsta súlan kemur út á sem hjartasjúkdómar. Oft þetta þá hjartasjúkdómar sem eru fyrir þungunina. En það sem beint og svo kemur hérna reyndar sjálfsvíg, mjög leitt að sjá. En af beinum ástæðum sem að rekja beinlínis til þungunarinnar, þar meðgöngueitrun hæst. Algengasta orsökin fyrir mæðradauða og þetta svona verið dálítið rætt undan Norðurlöndunum vegna þess að þessi tíðnitala töluvert hærri heldur eins og Bretland og Bretar búin að vinna mjög mikið í undanfarin ára en ná niður sínu mæðradauða af meðgöngueitrun. Og svo kemur tromboembolism, sjáu að hérna blæðingar, sepsis hérna og legvægsembolism. Þannig að þetta sko ekki aldeilis saklaust og leggst eftir hvað hópa verður sko 2-8% kvenna í þungum. Þannig að ef við tölum greininguna, það sem er svo sérkennilegt í meðgöngueitrun það að greiningin ekki byggð á orsökum, því við vitum ekki hvað orsökin Við reynum alltaf í flesta sjúkdómsástand að skilgreina út frá einkennum, út frá orsökinni, en hérna sem tala heilkenni. Og af öllum þessu einkennum þá horfum við fyrst og fremst til prótínmeigunar og háþrýstingi þegar við erum að setja greininguna. Talaði með blóðþrýstingur yfir 140-90 eftir 20 vikur, prótínu það yfir 300 mg 24 tímum, en það þó leyfilegt að annaðhvort vanti ef koma fram einkenni frá sérstöku líffærum og þá sérstaklega help eða krampar. Help hemolýsa, fáar blóðflögur og hækkun í lifrarprófum.
Þannig að það ekki skrítið að greiningin ná ekki alltaf yfir það konur sem eru með meðgöngueitrun. Og þetta eitt af challengeunum okkar, það að passa okkur á því að horfa ekki bara alltaf á prótínmiðun og háþrýstingin, því þá munum við örugglega missa okkur konur sem getur verið fárveikar í höndunum á. Varðandi meingefnu orsökina þá Jeff Coates sagði að þetta sjúkdómur þeoríana, tilgátana, og 1909 sagði Holland að the placenta theory holds the field today. Horfið til fylgjunar. Við finnst einungis í þungun, fæðing og fylgju eina lækningin og við meðgöngueitrun getur fundið til þess vætusumól sem við kalla blöðruþungun af börfóstur íslensku, því það ekki fóstur, heldur engis afbrigðileg fylgja. Þannig við getum sett inn á þessa mynd fylgjuna. Hún nauðsyn til þess að höfum meðgöngueitrun. Höldum áfram. Hvað gæti sameinað alla þessi einkenni sem hér eru? Og það var mikil bylting, eða sem það kom frá mjög merkileg grein 1989 frá Jimmy Roberts, sem vinnur í Bandaríkjunum. Það sem setur fram það að það sem sameinaði þetta allt saman æðaþels starfsemistruflun, þessi skaði og æðaþel. Og þetta hjálpa okkur mikið að skilja betur hvað í gangi. Þannig að við setjum hérna inn í myndin okkar æðaþels starfstruflun. Þið getur skýrt öll einkennin hér. Við tókum út fóstrið því það kemur út frá fylgjunum sem aðeins síðar. Og þannig að þarna pappírinn stími og síðan skrifaði Chris Redman 91 meðgöngueitrun og fylgju merkjagrein. Skrifuði saman 93. Þeir eru hvað sé best þekktir í heiminum á sviði meðgöngueitrun og rannsókna og reyndi þá að negla þetta saman og það sé sem sagt að það séu einhverju blóðbornir þættir sem að koma frá fylgjunni sem ekki með nógu mikið blóðflæði. Þetta fer út í blóð og hefur áhrif á alla líkamann og þá sérlega í gegnum æðaþelið. Það sem merkilegt þessi ártöl hérna, 89, 91 og 93, hérna kom ég akkurat til Oxford 1989 og svo heppinn. Þá byrjaði ég doktorsnámi í Oxford og kláraði mitt 93. Þannig að ég var svo heppinn í datt akkurat inn í þessi miklu breytingar sem voru að gera í hugsunarhætti og fekk þess vegna mjög skemmtilegt verkefni til að skoða einmitt að tengja saman sem koma síðar, tengja saman fylgjuna og æðaþelið. Þess vegna vel við hæfi að ég nefni mína velgjörðarmenn og vini sem leiðbeittu með doktorsnámi Ian Sargent og Chris Redman í Oxford. Það getur verið snjóri í Oxford, kemur fyrir, ekki oft. Sem sagt, við erum með æðaþelstruflun, við erum með vandstarfsemi í fylgju, sem síðan veldur þá vandamáli hjá fóstrinu. Við vitum ekki hvað veldur, förum út í það hvað veldur þessari fylgjuvandstarfsemi og við þurfum líka að fara í það hvað tengir hérna í milli fylgjunar og æðaþelsins. Og ég kalla þetta sem tíma og kallað enn leitin að faktor X. Sem ég held sér faktor 10, þetta faktor X. Það kemur starffræði bakgrunnurinn minn. Og förum þá í hvað gerist í fyrstu viku þungunar fram með miðjan þungun. Þá sest þunguna í leginu og syncytiotroplast og cytotroplast, það cytotroplast hérna frumur, og sem það skríður inn í desidúu. Og cytotroplast fer mjög djúpt, en eitt af því sem það gerir, það skríður niður spíralarteríurnar. Sem á sýnist þessi mynd hér, það skríður niður spíralarteríurnar og það riður í burtu bæði æðaþel móðuræðaþeli sem var hér áður og vöðvum sem eru í æðaveggnum líka eyðir þeim. Þannig að æðarnar verða að víðum rörum og eru þá líka ekki lengur geta flutt mikið blóð og ekki líka það
að þá eru þær ekki lengur næmar þessar æðar fyrir alls konar efnum sem hafa áhrif á tónus í æðum til þess að draga það saman. Og þá tekið sem mynd frá 86 frá Kong það að svona væri ástandið í normalþungun, þessar víðu æðar hér sem fara sem leiða blóð inn í köfubilið. Þetta sem sagt kögrið, þetta sem bara í fylgjunni. En það sem gerist í meðgöngueitrun og þá oft þegar vaxtarsenkun að annarkvort verða þessar æðar ekki fyrir þessum físiológísku breytingum eða það svo of grunnt. Og þetta hefur margoft fyrir staðfest í rannsóknum. Þannig að hvað það sem vandamál í troplastinu, þannig að það skríður ekki að það óljóst. Það talað að geti verið, það til vita vissa krómósómal vandamál, þá skríða gæla niður og jafnvel genavandamál, en það liggur auðvitað vissulega ættum meðgöngueitrun. Það hefur það áhrif einhvers konar vandamál, hvernig þroskast troplastið og hvernig getur skriðið, því troplastið er mjög sérstakt þess að tölum áðan. Það hagast eins og krabbamein á sumu leyti. Það veður inn í vefina, en það þarf greinilega að koma á móti ómannamisvar til þess að kontrolla hvað fer djúpt. Og þarna kemur líka inn á það getur verið sérstöku yfirborðsvakar sem að gera það verkum við búin að sjá óeðlilega yfirborðsvakar þess að svo sem fysigrúpan í San Francisco sín það óeðlilega vakar á yfirborði þessu fruma í meðgöngueitrun. Þarna kemur hún að HL antigens, vefjaflokk antigenin sem kemur inn á móðursvarið. Og þetta er eina af þessu stóru spurningum sem við kunnum ekki ennþá. Hvernig ósköpunum fyrir konan að ganga með barn sem getur verið eins og nú til dags, gjörsamlega óskylt henni sjálfri. Hún getur að fengið gjafaegg og hún sæði kemur náttúrulega frá annarri öðrum einstaklingi, þannig að það getur verið algjörlega óskylt. Hvernig ósköpunum fyrir þess ekki getur flutt húð að þessu barni, þú myndir náttúrulega ná í húð frá barninu á meðgöngunni og setja á húð mömmunar, hún myndi hafna húðinu þar. Þannig að þetta eins og stóru metavar sem kannski einhverjum mun eftir, hann reyndi að fást við þetta og komið marga góða tilgátur. Það nefnilega þannig að á troplastinu ekki þessi klassísku polymorfik, mjög mismunandi, polymorfika meina það að einstaklega mjög mismunandi, ekki þessi klassísku A, B og D antigens. Hins vegar C sem polymorfik, en það líka E og G, en þau eru monomorfik. Þau eru þannig að það þannig að sennilega getur þá T-frumunar geta ekki hafnað vegna þess að þær sjá ekki óeðlileg ABD. En komum svo yfir í NK-frumunar, því þær eiga að þekkja hafnafrumur sem eru ekki með HL antigens. Þar kemur svona G-inn sem kemur í veg fyrir eða bælir NK-frumunar í að hafna troplastinu. Og þarna talaði mjög merkir rannsóknir sem kom frá Cambridge það að þessi key receptor, þessi refstörun á NK-frumunum, þeir séu öðruvísi hjá konum sem eru líklega til að fá meðgöngueitrun. Og þá kemur þetta allt saman inn að þetta vanti ónæmiskerfi taki ekki eftir föður antigenunum, en þetta dálítið meira svona gruggursjór. Þannig að bætum inn í myndin okkar, hvers vegna léleg fylgjumyndun og þröngast spíralslagaæðar sem getur þetta leitt til fósturláta. Það eru tróploskallar, einhvers konar, gæti verið breytileiki í ónæmissvörunum. Þetta veldur undir ólitlu blóðflæði og skertu blóðflæði til fylgjunar. Kannski ekki síður að verður, stundum mikið, stundum lítið. Því það alls ekki gott að þessi tímabili sem lítið blóðflæði og verður súrefnisskortur, svo getur blóðið gusast inn með miklu súrefni og myndast súrefnisfríir radikalar. Og það talað oxidative stress í fylgjunni. Svo kemur til viðbótar þetta vandamál að æðaþeilið óeðlilegt, það vantar æðaþeilið í
sumum spíralallýrunum og öðrum ekki, það myndast svokallað akút aþerósis sem hálf stíflar þessar æðar og þá myndast þetta vítahringur. Þá æðaþelsskaðinn í þessum æðum sem ekki með troplasti, það veldur þá til minnkaðs blóðflæðis einnig. Þannig að það komið vítahring þarna. Og næst ætlum við þá að reyna að, ef ég man rétt, sjá hvað ég ætla að gera næst. Jú, ég ætla að fara næst í að reyna leitin að faktor X. Hvað getur verið sem tengir æðaþelstruflunina og oxidív stress í fylgjunni? Og hérna kannski kannast einhverju myndir sem ég því að var að kenna fósturfræðina, þá ég aðeins að lýsa hvernig fylgjan bara svo við munum okkur aðeins á að hérna koma spíraslagaðarnar, það baða sem við skulum kalla jólatré í köfubilinu. Þetta greinóttatré sem með æðarnar frá fóstrinu og hérna í móðurblóðu það þarf að komast það yfir. En jólatréssamlíkingin ekki svo vitlaus líka að því að á yfirborði greinana pínlitli mikróvilli. Þannig að hérna syncytotroplasti sem þekjan hérna utan á, það þakið pínlitli mikróvilli sem finnum í görninni. Þannig að syncytotroplasti þær frumur sem í beinu sambandi við móðurblóðið. Og við vitum nú orðið að það losaðar alls konar bæði frumuagnir og mólekúl inn í blóðrásina í normalþungun. Og þetta reyndar að koma fram frá öðrum frumulíkamanum að þetta merkjakerfi líkamanum. Þannig að þannig fylgjan hefur möguleika að senda merki inn í líkamann sem láta vita að nú sé betra að undirbúa sig undir þessa þungun. Og við vitum líka að oxidív stress í fylgjunum það eykur losun á efnum og fragmentum inn í móðursirkulasjónum. Og það sem kannski hefur verið mjög mikið rætt sérstaklega fyrir kannski svona 5 til 10 ára síðan, það áhrif af svokölluðum angiogenic faktorum. Vascular endothelial growth factor vaxtarþáttur og mjög mikilvægur fyrir æðaþelið að það gegnir starfi sínu eðlilega bara yfirleitt. En fylgjan, og það reseptorinn fyrir þennan growth factor líka á syncytotroplastinni. En einhverjum vegna þá getur fylgjan, syncytotroplastið, losa þennan reseptor, losa hann frá sér. Hann ekki himnubundinn. Hann fer þá út í blóðrásina og moppar upp, hann finnur beinst þessum growth factor og gera hann óvirkan. Þannig að það verður of lítil virkni af þessum growth factor í blóðrásinu. Og þessi flytt eða soluble-induced receptor losar í mjög miklu meira mæli í meðgöngueitrun og það sem meira það má sjá þetta töluvert áður en að konan komið einkenni og vera veik. Og þetta hægt að nota til þess að segja til hvað konur líklegir til meðgöngueitrun heldur en aðrar. Síðan líka losun endoglíns og líka sem bindur TGF-beta og svo kemur líka minna af placenta growth factor sem og PP13. Við skulum ekki fara út í það verður nóg fyrir okkur samt. Þannig að við setjum hérna inn S-flit og endoglín sem örugglega einn af tengingunum milli fylgjunnar og starfstruflunar. En það ekki nóg með það. Það búið að sýna frá alls konar pro-inflammatory faktor, þetta kemur inn ónæmissvör, ósérhæfðu ónæmissvör getur kallað, sem við getum kallað bólgu, og það ýmiss konar cytokín, og svo kemur líka inn aktífin inhibin leptín og CRH sem komandi inn, og þá setjum hins mikið við rætt svo maternal systemic inflammatory state, það aukin bólga í líkamanum hjá konum sem meðgöngueitrun. Og þetta auðvitað því all bólga og ónæmisvaranir hafa mikil áhrif á æðaþelið, þannig að við fáum aukning af þessum bólgumediatorum þá hefur að vissu getur haft áhrif á æðaþelið. Og þá ætla ég næst að einbeita mér að þessum hér sem var, sem ég kom meira að sjálfur í mínum rannsóknum. Að
Það eru sísutroflastið. Við vitum að það stórar frumur, eða frumur aggregate, nuclear aggregate, fara inn í blóðrásina í meðgöngueitrun og í meira mæli. Þetta úr fylgjunni. Sísutroflast það myndast svona bara aggregate kjarnarnir svo flýtur þetta út í blóðrásinu og maður getur fundið þetta í lungunum og merkilegt þá veldur ekki bólgu þar. En hjá konum sem deyja meðgöngueitrun þá mjög mikil aukning af svona aggregatum í lungunum og það verið sýnt á 1800 og eitthvað. Þetta eru myndir frá Mæru Jóhannsson, vinkonu minni sem vinnur í obstetrik á Ríkshóspítali í Danmörku, hún var með okkur og þannig að það er aukning á svona stórum frumum sem fara inn í blóðrásina í meðgöngueitrun. Nú komum þá að greinunum á jólatrénu, ekki greinum heldur nálunum. Þetta hérna er yfirborðið sísutroflastinu fullt af smá mikróvilli. Og það er vitað, eins og kemur frá eftir, það fer aðeins að þessu inn í blóðrásina í venjulegri þungun og við teljum að það sé hluti af signalkerfi. Og það er meira af þessu fyrir blóðrásina í síðþungun. Og í meðgöngueitrun þá er búið að missa alla venjulega arkitektúr hérna. Það er mjög óeðlilegt yfirborðið af sísutroflastinu. Og það er kannski ekki erfitt að hugsa sér að þetta geti farið auknu magni inn í blóðrásina. Og það sannarlega gerir það. Þetta er myndir frá Marian Knight, sem er núna forstöðumaður fyrir National Pulmonary Unit í Oxford og er fyrst og fremst vel þekkt fyrir rannsóknir í faraldsfræðirannsóknir í okkar fæi. Og hérna sýnum fram á það að það er aukning að þú getur fundið aktivitet og séð það er meira af þessu mikróvilli sem fer inn í blóðrásina preeklampsíu heldur en í venjulegri þungun. Og það er líka þessi mynd hérna sýna það, finnur þetta í meira mæli og ber saman periferal blóð og svo blóð venuna sem kemur frá leginu. Þetta er gert bara tíma keisaraskurðar, þá tekur blóð frá venunni og ber saman þá mun meira í venunni eins og við að búast í venunni sem kemur frá leginu. Og það sem þetta sýnir núna, þessi mikróvilli getur svo sannarlega haft áhrif á æðafel í allavega in vitro. Og þetta er samandráttur af mínu rannsóknum að ég ræktaði æðafel reyndar úr naflarsins bláæð og fekk svona fallega þekju. Ef ég bætti pínulítið af þessum mikróvilli sem ég einangraði úr fylgjum á sérstakan hátt, ef ég bætti út í ræktina, að þá myndust þessar holur og sem auðvitað eykur gegndræpi og svo sýndi ég líka fram á það er hægt að skipta sér. Og þetta er alveg einstakt fyrir mjög marga aðra frumutegundur og það gerir ekki það sama, þetta er sértækt æðafili hættir að skipta sér þegar verður útsett fyrir þessum efnu eða þessum mikróvilli. Og það er ekki vegna þess að drepast, það er hrannast upp frumunar, það missa hvernig í tökin. Þannig að hefur áhrif á æðafilið in vitro, svo sannarlega, og núna getist það, og það sem merkilegt þetta, núna 25 ár sem við vorum í þessu, það gengið mjög illa að sýna fram á hvaða er akkurat sem veldur þessum skemmdum hérna. Og þessi mynd kemur frá Ían og þetta er að taka saman fullt og til sýna það að þessi mikróvilli, þau eru bara eins og klasasprengjur, sko. Það innihalda alveg fullt af mjög virkum efnum sem auka bólgu, sem auka storku, sem hefur mikinn áhrif á ónæmiskerfið og hefur síðan áhrif á endoþelium að tala bæði in vivo og in vitro. In vivo líka vegna sem gert rannsókn sína fram á þegar við sitjum þetta í ræktir erum að skoða hvernig það draga sér saman við sérstakar aðstæður in vivo og þá bætum þessum mikróvilli þá eiga erfiðar með að slaka á. Ég ætla ekki að þreyta ykkur nákvæmlega hvað í þessu hérna, það skiptir ekki öllu máli, það aðalega það að við erum búin að
því meira sem við leitum finnum við fleiri aktív efni á þessum mikróvíli sem getur svo sannarlega haft áhrif á hérna ýmsu prósessa í líkamanum. Eflaust þetta stundum signaling, merkjakerfi, en stundum eflaust getur haft slæm áhrif. Þannig að við bætum við STMM á þessa mynd hér. Þá fer þetta alltaf svona kominhægur. Næstu mynd þá ég bara aðeins fyrir það sem að hugsa hvað kemur þetta fyrsta stig og annað stig meðgöngueitrunin í málið. Við trúum því þá og vitum að fyrsta stigið þá þegar allt þetta að gerast að það vandamál með hvernig fylgjan myndast æðandi fylgjunar, það köllum fyrsta stigið og þá engin einkenni. En við getum samt fara að mæla breytingar í þeim efnum sem koma frá fylgjunni sem við talum hérna flytt á það. Og þá seinni hluta meðgöngunnar, það fyrsta stig þegar við komum með einkenni. Og svona til þess að gera þetta allt saman ennþá erfiðara í öllu rannsóknum, þá eru fjölmargir þættir sem hafa áhrif. Það klárlega ekki bara það hvað mikið fer að þáttum út í blóðið. Ég held að við getum séð til dæmis með skertan fósturvöxt. Þá ekki alltaf sem við sjáum meðgöngueitrun. Og hvers vegna ósköpunum stendur þá við sjáum fylgjan nákvæmlega eins og í meðgöngueitrun, akkur konan ekki með háa blóðþrýsting og allt það. Við vitum það ekki, en kannski það upp á það hversu næmt æðakerfið fyrir alls konar efnum sem koma frá fylgjunni. Og þarna komum til ástand hjartaæðakerfisins, skiptir gríðarlegu máli, hvort sykursýki hefur þar til að kemur þar inn í. Nú líka inn í offita og efnaskiptaheilkenni, það ekki erfitt að skilja hvers vegna það getur haft áhrif á auki líkur á konar fáum meðgöngueitrun. Nú bólgur og bólgusjúkdómar, sjálfsofnæmissjúkdómar sem hafa þá vissulega áhrif koma hérna inn í ónæmisvaranir og inn á æðaþilið. Þú getur aldrei rætt ónæmiskerfinu með að ræða æðaþil á sama tíma. Svo ýmsir umhverfisþættir en það erfiðara við að eiga það. Klárlega það þættir, þetta liggur í ættum. Aldur skiptir máli, því eldri sem konan því meiri líkur sem fá meðgöngueitrun og það kemur þá kannski inn á æðakerfið til dæmis. Parity, það meiri hætta í fyrstu þungun, þó svo að áhættan slíka sem ykkur mögulega skipta hvað líður langt á milli þungana. Reykingar standa hérna alveg sér á parti. Við veitum allir vita það að reykingar vendandi. Minnkar hættun meðgöngueitrun sem eiginlega við kunnum ekki að skýra. Og svo fleira og fleira sem Jóhanna var að fást við í sinni doktorsritgerð. Þannig að þetta býsna flókið og og það eiginlega allt sem við búin að bæta við ykkur í þekkingu síðustu 25 árum, við samt tölum ennþá heilkenni, við vitum ekki hver orsökin En við vitum meira svona hvað í gangi og vonandi erum við líka meðvituð það að mörg einkenni og ekki alltaf prótín háþrýstingur, þannig að þegar kona kemur þungun og seinni meðgönguna kemur verki kringum lifur, þá skal ég ævinlega segja, ertu búin að prófa að gera lifarpróf? Og ég læt ekki segja mér það allt í lagi með aðeins hækka blóðþrýsting, allt í lagi með það ekki prótein. Prófaðu samt lifurina, við erum alveg öruggur sem ekki missa af lifraskafað hér. Þannig kom bara upphafsmyndin komin aftur og þá kemur inn á, þetta læknast ekki með aspirín. Þegar við komum meðgöngueitrun þá þarf meira til þetta aspirín, þá þurfum við lækningin vissulega fæðing. Trombóxan próstasýkling. Trombóxan prostaglandin í blóðflögum sem eykur viðlóðun milli blóðflagna og við æðaveggina, við æðaþilið. Prostasýkling aftur á móti í æðaþilinu og dregur úr þá viðlóðun blóðflagna. Og snemma kom fram svo hugmynd að ef við gætum blokkerað trombóxanið, þá myndi það vera hjálplegt í meðgöngueitrun. En við höfum ekki gefa það mikið stóra skammta að það blokki líka prostasýkling. Og þá var farið fram með rannsóknir sem ákvörta að það gefa aspirín á meðgöngu geti dregið úr
líkunum á meðgöngueitrun. Og þetta fróðleiksmóli frá Miðstöð mæðraverndar sem búið endurnýjað 2017, tók hann bara beint í þetta aðgengilt fyrir okkur heilbrigðisstarfsmenn. Og það sýna að lágskammta aspirín minnkar hættuna á meðgöngueitrun eftir náttúrulega hvaða hópa við erum að skoða, allt upp í 24% og minnkar líka líkurnar á vaxtarskerðingu og þá fyrirburafæðingu. Og eins og sagði, það mismunandi gagnlegt eftir hvað konan í mikilli áhættu. Alvarlegri áhættu þetta eru skilgreind sem langvinnur háþrýstingur eða saga meðgöngu háþrýsting, meðgöngueitrun fyrir meðgöngu, undirliggjandi sykursýki, nýrnasjúkdómur eða sjálfsofnæmissjúkdómur. Miðlungsáhættu þáttir hins vegar eru fyrsta þungun, aldur meiri 40 ára, meiri 10 ár frá síðustu meðgöngu, fjölskyldusaga meðgöngueitrun og svo BMI yfir 35 og fjölburameðganga. Og það er talið að þetta sé það mikil ávinningur á að gefa aspirín en þess virði að gera því það er litlar aukaverkningar og helst frá meldingavegi. Við vorum að tala þá 150 mg frá 12 til 36 vikum og hvernig vinnum við þetta? Þetta blað því ég get ekki lesið, þetta svo áhættumatsblað sem að allar konur, við fara í gegnum áhættumat hjá öllum konum snemma á meðgöngu. Og bara til að benda á, hérna erum við að skoða áhættuna fyrir meðgöngusykursýki, hérna fyrir skjaldkirtilssjúkdóma, hérna fyrir blóðstorku á meðgöngu og hvort það þá að ráðleggja konuna að vera á kleksa. En tökum út, hérna í horninu meðgöngueitrunin og þetta bara sett upp einfallega einn alvarlega áhættuþáttur, það langvinn háþrýstingur, undirliggjandi sykursýki, meðgöngueitrun meðgöngu háþrýsting, nýrnasjúkdómur og sjálfsofnæmissjúkdómar, sérstaklega eins og rauður úlfar eða antifosfólípíð. Og ef það eru tveir miðlungsáhættuþættir, það BMI yfir 35, aldur yfir 40, fjölskyldusaga, fyrsta þungun, fjölburameðganga og 10 ár fyrir síðustu meðgöngu, þá ráðleggjum við sömuleiðis að taka aspirín 150 mg, hvað hjartamagnir heitir hún, heitir barnamagnir, hérna frá 12 til 36 vikur. Og það verður nú að segja að þetta beisna margar inn hjá okkur í dag verið fyrstu þungun og BMI yfir 35. Það sennilega stærsti hópurinn. Þannig að við þurfum öll að hjálpast að með það að því það að ráðleggja þessum konum að vera á hjartamagnir, því það fækkar. Þetta engin töfratabla en þetta fækkar tilfellum meðgöngueitrun. Kannski verður til þess að sé staðan fyrir að getur senka og í þann tilfellum getur að senka meðgöngueitrun líka og það getur skipt miklu máli upp á þroska barnsins. Þannig að þetta sem ég ætla að segja ykkur, ég ætla að nota tækifærið hérna að skjólstæðingar okkar eru líka fólk sem er að berjast við ófrjósemi og leitar þarf hjálp til að geta eigin barn. Tilvera er félagssamtök til að styðja við þetta fólk og að fólk í þessum samtökum og þau eru með fyrirlesara hérna á morgun. Þess vegna skil ég eftir þessa auglýsingu hérna og þetta er gott heita. Takk fyrir Alexander. Spurningar? Takk fyrir góðan fyrirlestur. Mér dettur í meðgöngukonurnar sem eru með sykursýki. Það dúkkar upp á meðgöngu alltaf, ekki fyrir það. En einhversið sem bara þær fallir nú inn í þessa áhættuhópa. Það eru þéttvaxin aðsvökk sem sagt, það eru oft í allir kantinum og vissur að hvort þeir kemur á meðgönguna ef það að setja til aspirín. Ég ætla að vona að sé margar komnir á aspirín nú þegar komið til. Það ættur eins og að hvaða meðgöngu á. Já, mjög fáar finnst mér á aspirín. Það mjög fáar. En það vegna þess að þeir eru ekki á fyrstu meðgöngu? Flestar eru ekki fyrstu meðgöngu. Ég held ekki vegna þess að svontulega kemur inn líka að það er bara lögmál lífsins sem verðist vera að konur bæta gjarnan við sér þyngd með tímanum. Þessi annars var svita sem var losnar aldrei yfir. En þetta er klárlega áhættuhópur og við sjáum það líka. Það er ekki mjög margt sem fara aðeina yfir 25, það er á 30 og
ég veit ekki, ég get ekki flettið upp á hvað þetta stór og ég hef ekki gert það nýlega. Já, takk fyrir góða fyrirlestur, mjög áhugaverð. Mér langaði að spyrja með trombósjúkdóma. Þetta ekki því nýta? Ha? Þetta ekki trombósjúkdóma við aspirín? Ég held ég vísi til einhverju sem kunna betur. Stundum heyrir maður að það til dæmis ef við förum að tala flugferðir. Tímabil var verið að tala að það væri gott að taka aspirín áður en svo finnst mér ekki allir vera jafn sammála hvort það svo sé. Það ekki nett. Já, bara hvað er það fyrir aðtúið þessu materiáli með meðgöngueitrun? Það ekki ráðlagt allavega að skima fyrir neinum storku defektum. Það verið fundið tengingar og það þetta á tímabili voru mjög margir póstarar frá Rússlandi svona rannsóknir en sama tíma sást enga svo slíkar rannsóknir á Vesturlöndum. Fyrirlesturinn stendur í móðanum að það sé lítill ávinningur eftir 16 vikur að byrja á aspiríni. Telur þú að það getur verið verndað til það kom seinna á fyrir það? Þetta eitt af sem er mjög erfitt að rannsaka en þetta er byggt á vissum rannsóknum að við þurfum helst að komast inn 12 spurningu hvort við getum komið inn aðeins fyrr eitthvað en það við viljum kannski ekki vera með konur sem eru sem mest að fósturláta hættan sé búin áður við setjum aspirín. Já, ég þakka fyrir fyrirlestur og það engin próf. En hinn af því reykingur minka ef ég skrifa þetta rétt tíðina og saman í okkur úrsökum colitis í sjúkdómnum úrsökum colitis frá minna einkenni og veikastundum til að losna við sína sjúkdóm. Veistu hvað tíðina af þessi sjúkdómar í bókmál UC? Ég veit ekki. Eitthvað búin að kíka á þetta? Ég þori ekki að segja til því, ég bara man það ekki eftir því. Af því núna þú með 2 sjúkdóm, reykingur beneficial. Já. Það lítið vera tengsl milli þessi 2 sjúkdóm. Hvar gripur enni mitt? Já, var einhver skýring á því af hverju eru reykingar verndandi? Hvað það sem gerist? Við veitum það ekki. Það getur alveg rómænisbælandi. Rómænisbælandi getur líka haft áhrif á sinsatróblæsti, hvernig faktorar sem losna það sem komið tilgáta það. Að sé einhverju þroskaskeringu eða einhverju áhrifum á sinsatróblæsti og þess vegna losna ekki mismikið af þessu mediators út í blóðið. Mér finnst erfitt að hugsa sér út frá æðaþelinu vegna þess að ég hef haldið að það ætti að vera sett út af reykingunum. Þetta eitt af þessu sem furðulega. Andrés? Þetta frábæra fyrirlesari. Og manni sem kann ekki og kannski voru gleyma, þetta kannski eitthvað sem allir vita, en það að hugsa hvað kann sé að meðgöngueitrun það eingöngu móðurfaktorar eða svona einhverjir föðurfaktorar, kona sem á börn með mismunandi manni, börnin sem gerði frjóvgun, við sem þetta frá dómur, þetta algjörlega sá sem gengur með sem ákveður þetta og það var önnur spurningin, svona meiri svona teoretískt. Það sem mér fannst fólkast á myndinni, það var þessi af mikróveljum, hvernig sá strúktúr eyðileggst. Og þannig að þú nefndi aðeins hvað þetta getur adhesion molecules sjúkdómur. Fyrir mér það eitthvað sem virkilega upstream. Það er eðlilegt ef mikróveljum eyðileggjast að það verður miklu meira auðvitað sem X-faktor. Og það sem þetta vera afleitt. Frekar heldur að þeir virki þannig að það skemmir mikróveljum. Ég veit forvitað að vita hvernig mikróveljumstrúktúr er í nýru. Fyrst að þetta sjáist sama patológi en það og sem sé, já, fyrir mér er þetta meira grunnskaði, þessi mynd sem við sýndum að byggja og hitt hljótt að vera afleitt. Sko, þetta með mikróveljin, það kemur til eftir útbúin svo sjúkdóminn. En ég var því við talum adhesion molecules, það er meira invasjóni inn í spiraltíðuna. Og þar komum við inn á, það er grunnurinn. Því það er downstreams, þetta er vandamál í mikróvéli í fylgjunni, sem er þá út á perfusion, reperfusion vandamál og oxidative stress. Og það skemmir mikróvélin.
þannig hugsum við hvað þetta sé. Og varðandi hitt samt erfðafræðina, það mjög athyglisvert að mikil rannsóknir vera á Íslandi þetta. Það ekki bara erfðaþættir móður sem skipta máli. Það eru til karlmenn sem eru líklegir til að feðra börn þar sem að mæðurnar eru líklegir til meðgöngueitrun. Þó sé miklu veikari þáttur. Og þessar rannsóknir eru gríðarlega erfiðar vegna þess að með svo mörg erfðamengi sem þú ert að fást við. Og erfitt að rekja hvað það í þessu. En það sem sagt, svo vitum við líka aftur á móti að kona sem dónoregg, hún líkleg til að fá meðgöngueitrun. En það flækir alltaf öll þessar rannsóknir líka það að þá konan orðnar eldri. Og þá komið svo margar co-founders að það svo erfitt að ná því hreinu út hver áhrifin. Og þetta eins og svo makaskiptum. Að þar sýnir sig að það eitthvað sem við rannsóknum rjóðhunum, það ekki makaskipti sem skiptir mestu máli vegna þess að leið að konan sem hefur skipt maka þá hún líka orðin lengra á milli meðganga. Og það virðist vera að það sé eiginlega mikilvæg ekki síður mikilvæg þáttur sem gerir þetta erfitt. En það situr þátt eins og henni sýndist henni að ef konan var með mjög alvarlega meðgöngueitrun í fyrsta skipti, þá eins og var heldur skárra að ná sér nýjan kall. Það var Sess og það var Andri og Guðjón. Já, takk fyrir og eftir það í byrjun þá talaði að Bretunum hefði orðið meira ágengt allavega með dauðsföll vegna meðgöngueitrun ef ekki aðra alvarlega afleiðingar og þessar rekommendasjónir ASA voru komnar frá Bretlandi. Er það orsökin eða eitthvað annað sem þeir hafa verið að gera betur nálega? Ég held að það sem að þeir hafa lagt til okkar fags meira en nokkur annar confidential inquiry into maternal death. Þeir búin svo lengi, þeir passlega stóra þjóð, þeir ráða við það, þeir svo lengi verið að fylgjast nákvæmlega með því hvaða konur deyja meðgöngu og hverju. Þannig að þegar þeir voru búin að ná niður sýkingunum og blæðingunum og þá sjá þeir og þá sitja eftir trombósurnar og meðgöngueitrunum og þeir bara sennilega búin að orðin betur meðvitaður það heldur en Norrlöndin. Og þeir hafa þess vegna náði meira niður vegna þess að þeir bara hreinlega að tala um þetta, vera varkár og meðvitaður að kona geti við meðgöngueitrun og ég held að sé það sem þessum náði niður. Það sem sagt confidential inquiry sem skiptir mestu máli. Takk alls þetta fyrir að fara í svona flókefni. Ég get sagt þess að tellin I was confused. Still confused on a higher level. Ég svolítið þannig forvitna á að vita að þetta var undirbúningur til doktorsvölduna Jóhanni Gunnar sem hann kallaði hérna. Voru einhverjar svona aðalniðurstöðu hjá henni varðandi faraldsfræðina? Ég nefndi það kannski helst sem ég var nefndi núna, en svo var hún líka sem var mjög hjá henni var það að að því við erum alltaf að fást við einkenni og hún var til dæmis minniháttar blóðþrýstishækkun hvað eykst á þetta mikið að þær fá meðgöngueitrun eða þá vaxtarhækkun. Og það virkilega að blóðþrýstingur þegar hækkaður miðað meðgöngu og sérstaklega kemur ekkert að dipp. Við sjáum alltaf blóðþrýstingur fara aðeins miðað en lægstur 20% svo fyrir upp aftur. Það konur sem fá ekkert að dipp eða frekar hára það virkilega aukinn tíðni af meðgöngueitrun og vaxtarhækkun í þeim konum sem við vissum ekki almennilega áður. Bara sýna þetta ekki við drögum þroskulda en þetta continuum. Og að lokum Guðjón. Hérna, þú veist að tala aðeins um mekanisma í grunnina og þá kemur þessu pálíkur að þetta sjálfsofnæmisvörn. Og ef þetta það sterkt tengsl við sjálfsofnæmisvörn, það sterkur áhrif, þú veist með HLA-flokkana og með desendarsumana fyrir ánægðsvörnum og ræsing og ánægðskjörnum. Þá spurning sem hefur vitið á því hvernig einstakling sem á ánægðsbærandi meðferð. Og það á
það hef ég ekki séð nákvæmlega þetta. Vissulega sjálfsvörnum sjúkdómur. Bara fyrir hvernig skilgreinum sjálfsvörnum sjúkdóm. Því það æðaseilið, ormöskerfið, það er fullu í þessu. Og hvort sem það er hérna niðri eða hérna niðri, sko. Og það gengur ekki að gera allan plasmaferesis. Það er ekki, við náum því ekki þar, við getum ekki bætt ástandi allan þegar sjúkdómur er kominn. Við finnum ekki mótefni. En þá kemur líka inn á það að ef það er hérna uppi, að þá er kannski úr skamminn skilur hér, að þó við séum að vinna þessu, þá kannski höfum við svo lítið áhrif, þá erum við að vinna eingöngu einkennum. Og það gengur bara ekki nógu vel. Og þetta, þannig okkur já, og það gengur svo oft út á hjá okkur, það er að ná konun og snemma hettendur, eins og ég segi oft þegar maður er að fást við meðgöngu mjög snemma. Þetta er náttúrulega með að reyna að fara fram og bara alveg fram og kletta brún. Maður þarf að ná að barnið fæðist bara áður maður fellur fram yfir. Þannig að ná sem mestum þroska áður að fæðist. Og áður en að maður er búinn að gera að konan voru fyrir verulega skaða. Þetta er mikill balansleikur. Tilkynning í lokin. Hvað er þetta Jóhann? Var hann ekki bara hress? Jóhann er hress, jú. Bæðilega heilsöku, ég átti að skila því. Er hún enn úti eða? Já, hún er enn úti, Uppsala. Heyrðu, þú varst að baka Ólöf, þú varst með tilkynningu. Rannsóknarstofan er að halda upp á 30 ára afmæli í dag, eða 30 ár sem hún tilkynning húsnæðilega liði. Og stelpurnar eru búin að skreyta og það er búið að massa og það er opið hús frá 24 í dag. Velkomin. Þetta er svona svona low-level chronic search. Sko, margt af því sem þegar ég er að flytja erindum search, þú varst bara eiginlega með sömu pro-inflammatórísk efni og sömu mediatóra. Þetta er bara svolítið mismunandi hvernig target er að líffæri. Þarna til dæmis er lifrin óeðlilega mikið targeteruð sem að